Aspetta che va in camera La palla è magica E' un treno Oga! Oga! E' ne qua! E' ne! E' ne qua! Oga! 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 Vieni via per qua! Vieni qua! Brava! Quasi! Bravissima! Bravissima! Vieni! Kao! Curi, curi, curi forte! Curi forte! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Ehi! Brava! Vieni qua! Ehi! Tung! Tung! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua!